Pwod atye amedde ameda i dwoko pwoc adwoŋ tutwal bot jo ducu ame obedo following wa, caka naka woro maca tuno naka i cawa man, akwakere karacel kede kano kom ominwa, man mono Bernard Paul, onyo nyiŋ en ŋeye kede BP. Iye wek ati karacel kede kare man me kelo i ŋecwu ni aworo lwak ame opoŋ ka galwaŋ acel i Lira kan ame olwoŋo ni Feroz, obino bedo karacel kede kare me rayo gi ciŋgi, me rayo pig waŋgi, me lwoko ominwa, mono Bernard Paul onyo BP, i kan ame i akinagi onwoŋo tye karacel kede Maros, tye karacel kede Ghetto Prince, otye karacel kede komiti ame oyero, Said Ower ame tye atelo yuba man me kano kom BP. I Feroz wan obino bedo karacel kede kare ame neno ni orao cente ame romo 200,000. Kun i yuŋe Feroz, wan obino ya ote wot atira kan ame onwoŋo show tye iye, kan ame onwoŋo Chameleone tye performing iye, man obedo front page, wun ibedo winyo daŋ i wi yamo, obedo kobo ni Honorable Betty Amongi onwoŋo daŋ bino bedo akome. I atiteni en obino bedo akome, kun i rac me front page, wan obino cako karacel kede ower, acalo ba example onyo nyuto anen aber, kan ame ower karacel kede jo ame cwakogi, man ame olwoŋo ni fans, gin obino mio cente ame wan okwano onwoŋo obedo 111,100. Honorable Betty Amongi karacel kede adwoŋŋere man Honorable Jimmy Akena daŋ obino bedo karacel kede kare me kwanyo cente a romo 500,000, mono me neno ni wan ocwalo ominwa i yore opore, wan olwoko BP i yore aber. Kun daŋ nwoŋo pwod ecwalo kwacca tutwal bot jo ame tye kagi mogo abor ame pe obedo karacel kede kare me cwalo pig waŋgi. Iromo cwalo pig waŋi i nyonyo amono me mobile money, man i namba a treasurer wa ame olwoŋo ni Easy Bash. Namba ame in itye neno i waŋ screen-nu obedo namba ame in iromo cwalo pig waŋi iye. Kun pi jo ame aya i kagi mogo apol apapat, Kitgum, Agago, Pader, Kalongo, Gulu, West Nile, Soroti, Karamoja, karacel kede kan okene apol apapat. Atye alego ni Obaŋa i polo miwu gum wek ibin wunu aber, eka ote cobo, ote daŋ dok aber. Program me yik pwod tye ni i ceŋ aŋwen, mono nino 1 me dwe me 2, kom lyel bino ya i mochari, eka te wot, mono eno, i Cathedral, kan ame obino miyo worowa me agikki iye, kun i yoŋe obino tero paco, kan ame kome bino buto, mono eno iye, kan ame olwoŋo ni Adeko Kwok. I yoŋe ceŋ abic cawa 4 kome doŋ bino ya me wot atira kan ame obino kan iye, man i calo ame tye i Bata Dokolo, kun yik bino bedo i ceŋ abicel, doŋ olego wunu aber ka ibino wunu. Obaŋa i polo miwu gum, opwoyo wunu tutwal.